ʻIa ora na, teie mai ia te tahi mau arataʻiraʻa ʻāpī nā tātou i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa ʻA tanu anaʻe. I teie mahana, e hiʻo mai tātou i te parau nō te faʻatupuraʻa i te tōtoma. I faʻaʻapu-noa-hia na te tōtoma a 3000 matahiti i teie nei, nā te mau pae fenua ʻInitia mā. Hōʻē ā ʻutuāfare e te mau courgette. ʻO te tahi teie māʻa hotu e tanu-rahi-hia nei e te feiā faʻaʻapu nō te fenua nei. E hiʻo mai ā tātou i teie taime, nāhea te faʻatupu i te tōtoma. Nehenehe te tōtoma e tanuhia i te roaraʻa o te matahiti i te fenua nei. ʻUa rau te roaraʻa tau o te tōtoma. E nehenehe e raʻehia hau i te 6 ʻāvaʻe i te fenua nei, terā rā, mea maitaʻi aʻe ʻia faʻaʻāpī i tā ʻoutou tanuraʻa tōtoma i muri aʻe e 3 ʻāvaʻe i roto i te repo. Ei ʻōmuaraʻa, ʻa māʻiti maitaʻi i tā ʻoutou mau huero, ʻia au i te huru o tā ʻoutou e hinaʻaro i te tanu. Tē vai nei te tōtoma e toro nā niʻa, e mea hohonu atoʻa aʻe tōna mau aʻa. Tē vai atoʻa nei rā te tōtoma e toro nā raro, faito naʻinaʻi. E nehenehe tā ʻoutou e hoʻo mai te mau huero tōtoma i te fare toa, e ʻaore ia, e haʻaputu mai tā ʻoutou mau huero nō roto mai te hōʻē tōtoma paʻari. ʻA rave mai te hōʻē tōtoma vareʻau, ʻo tei paʻari. ʻA tāpū nā rōpū. ʻA rave mai te hōʻē taipu nō te pāraʻu mai i te mau huero i roto i te hōʻē fāriʻi. ʻIa oti, ʻa tuʻu atu i te mau huero i roto i te hōʻē fāriʻi pape, e tae atu i te mahana nō muri mai, ʻia matara ʻōhie nō tōna māʻa iri. ʻA maniʻi i te mau huero i roto i te hōʻē fāriʻi. Tītiʻa maitaʻi, ʻia mā maitaʻi te mau māʻa i niʻa i te mau huero. ʻA tāraʻi i tā ʻoutou mau huero, 10 e tae atu 15 mahana. ʻIa oti, ʻa tuʻu atu i roto i te hōʻē pūʻohu, e ʻaore ia i roto i te hōʻē fāriʻi mōhina, ʻa tuʻu atu ai i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa. ʻA tanu i tā ʻoutou mau huero i roto i te hōʻē fāriʻi mai teie, piʻihia godet. E ʻaore ia, i roto i te mau fāriʻi ʻāpoʻopoʻo mai teie, piʻihia plaquettes alvéolées. Nehenehe ʻoutou e ʻānoʻi tāʻāfa noa te one, e te repo haʻamaitaʻihia, piʻihia compost, tītiʻa maitaʻihia, nō te tanu i tā ʻoutou mau huero tōtoma. ʻEiaha rā te compost anaʻe. ʻA faʻaʻī mai tā ʻoutou mau vairaʻa i te repo haʻamaitaʻihia, ʻa tuʻu atu ai tā ʻoutou huero tōtoma. Haʻapaʻo maitaʻi rā te ʻoeʻoeraʻa i raro. E ʻa haʻapoʻi atu ai e 2 aʻe tenetimetera repo nā niʻa iho. ʻIa poʻi, ʻa tōpatapata atu i te pape nā niʻa iho. ʻA tuʻu rā i tā ʻoutou mau fāriʻi i raro aʻe i te hōʻē tāmaru. ʻA hiʻopoʻa maitaʻi atoʻa rā te mau manu ānei, te mau moa pae fare, te mau ʻiore, ʻo tē au hoʻi rātou i te mau huero māʻa haʻapata. E mai te peu e nehenehe, ʻa pāruru atu i te hōʻē ʻāua niuniu. ʻIa topa mai e 2 e 3 aʻe rauʻere mātāmua, ʻua ineine ia nō te tanu. ʻUa vai pāpū atoʻa ia te repo i raro aʻe, maoti te mau aʻa. Mea au na te tumu tōtoma i te mahana e te veʻaveʻa. ʻAita ʻoia e ʻāfaro i te mau vāhi pūvaivai. Nō reira, ʻa faʻataʻa maitaʻi tōna vairaʻa i roto i tā ʻoutou faʻaʻapu. Nō te tauturu ia ʻoutou, teie e piti nau rāveʻa maitaʻi nō te tanu i tā ʻoutou tōtoma. Te tanuraʻa faʻatoro nā raro, e ʻaore ia te tanuraʻa faʻatoro nā niʻa. Nō te tanuraʻa nā raro, ʻa rave mai te faito huero piʻihia nain. Tītauhia ʻia heru 5 e tae atu 10 tenetimetera te hohonu o te mau ʻāpoʻo. Faʻaārearea atu 80 aʻe tenetimetera i te āteatearaʻa o te mau ʻāpoʻo. ʻA tuʻu atu hōʻē pona rima compost i roto i te ʻāpoʻo, ʻia oti, ʻa tuʻu atu rā i tā ʻoutou tumu tōtoma ʻāpī i roto i te ʻāpoʻo. Haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha ʻia hohonu roa atoʻa te ʻāpoʻo. Haʻapoʻi mai rā te repo, e ʻa tāmimi riʻi nā te hiti, nō te haʻapāpū i tōna vairaʻa i roto i te ʻāpoʻo. ʻA pīpī maitaʻi atu te pape i niʻa i te tahua. ʻIa rave mai ʻoutou i te rāveʻa tanuraʻa faʻatoro nā niʻa, e toro ia te mau ʻata tōtoma nā niʻa i te ʻāua niuniu ānei, te mau faʻaʻetaʻeta taura ānei, e ʻaore ia te rāʻau. Rāveʻa maitaʻi aʻe ia, inaha, eʻita ia te fenua e ʻapi. Rāveʻa maitaʻi nō te mau nohoraʻa ʻaita i rahi te fenua. Mea maitaʻi aʻe ʻia huti atu i te mau rāʻau turu, 1 mētera e 80 aʻe tenetimetera i te teitei. E ʻa faʻatoro atu i te niuniu, ʻaore ia i te taura, ʻia nehenehe te mau ʻata tōtoma ʻia toro ʻōhie noa nā niʻa iho. Nehenehe atoʻa ʻoutou e faʻaʻetaʻeta mai teie te huru. ʻA tāmau i tā ʻoutou mau faʻaʻetaʻeta, nā mua aʻe ʻoutou ʻua tanu ai. I te taime tē vai ʻāpī noa ra te mau ʻata, ʻia ʻore hoʻi te mau aʻa ʻia pēpē. ʻA tanu atu i tā ʻoutou mau tumu tōtoma i rāpae e 5 aʻe tenetimetera i te āteatea, i te ʻāua niuniu. Haʻamanaʻo i te pīpī pinepine i te raroraʻa o te tumu i te mau hepetoma atoʻa. E ʻeiaha rā e faʻarari i te mau rauʻere, te rāveʻa pīpīraʻa tōpatapata, ʻo te rāveʻa maitaʻi aʻe ia. Teie rā, ʻeiaha e faʻarahi roa i te pīpī i te pape. Mea tītauhia ʻia haʻapoʻi te raroraʻa o te mau tumu i te pehu matie ānei, te huʻa rāʻau, te nīʻau ānei, ʻia vai haumi noa ia te repo fenua, e faʻaiti atoʻa te reira i te ʻaihere i te tupu. ʻIa oti te tanuraʻa, e tīaʻi ia e piti aʻe ʻāvaʻe, ʻia topa mai te mau māʻa riʻi mātāmua. Mai te peu rā ē ʻaita te mau tiare i ʻuʻa maitaʻi, pēnei aʻe nō te iti ia o te mau manu faʻatito. Mea tītauhia ʻia faʻatito rima noa ia te mau tiare ʻōtāne e te ʻōvahine. Nō te hōʻē faʻahoturaʻa motu ʻore, mea tītauhia ʻia tārena maitaʻi e ʻia faʻaārearea tā ʻoutou ueueraʻa huero tōtōmā. Hiʻoraʻa, pauroa te piti hepetoma nei. Nehenehe tā ʻoutou e tanu i te tumu tōtōmā tāpiri noa atu i te mau pota ānei, te pipi roroa, te pota tiare ānei, ʻeiaha rā pihaʻi iho i te mau rāti. E māʻa hotu maitaʻi roa te tōtōmā nō te ārai i te maʻi māriri ʻaitaʻata mai te tahi atu mau māʻa tupu. ʻIa au i te tahi mau tuatāpaparaʻa, mea maitaʻi atoʻa te tōtōmā nō te faʻatopa i te faito hinu e te tihota i roto i te toto. Nō reira, ʻa ʻamu faʻarahi i te tōtōmā, ʻia maitaʻi noa tātou, pārahi anaʻe rā.